Nih ya, lihat ya, tiap kerja kelompok pasti ada satu orang yang kayak gini. Kita kerja, nih baca buku. Yang satu lagi mana? Nah, main skuter dari tadi lu mainin skuter PMBAD gua terus Gantian. bukannya kerja gantian apa? Udah mau 2 jam lu main skuter dari tadi. Orang itu laptopnya masih dipakai gantian. Mana? Lu numpang nama doang lu kan? Enggak, tanya aja. Bagian lu apaan? Orang udah mau slide terima kasih. Nah, ya numpang nama nih Pak. Laptopnya cuma satu. Mana kerja kelompok ya kelompok. Nanti gua kerjain. Lu ngerjain kita.